Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning, Oktoba shata praw 7 ya shana na, lu la da ai buga shiga ni hpe ngai Shim Ram Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na re. Singtawng mare kaja KIA masat 9 dap ba Pawng Pawng Hpyen Hpung ni kawn, Lucky Man Hotel kaw nna galai pru wa ai Myen Hpyen Gumshem dap hpe Oktoba shata praw 6 ya shana, hkying 8 PM aten daram hta hkap gap ai kaw na gasat poi byin wa ai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn chye lu ai. KIA Pawng Pawng Hpyen Hpung ni kawn Oktoba shata praw 7 ya jahpawt, hkying 6 manit 15 AM aten, Lucky Man Hotel kaja kaw rawng nga ai Myen Hpyen Hpung ni hpe matut manoi htim gap gasat nga ai rai nna, Myen Hpyen Gumshem dap kawn mung gasat gala majan byin nga ai ten, Hpakan Tanma kawng kaw nna sanat kaba ni dingyang gap karum nga ai re. Myen Hpyen Gumshem dap kawn sanat kaba ni dingyang gap karum nga ai hta, Oktoba praw 7 ya jahpawt hkying 6 manit 25 AM aten, Hpakan Emya Taya kaw shanu nga ai jan, Hkin Ma Yi asak 56 ning grup yin re ai hpaw mi langai sanat kaba si hkrat kapaw nna, asak si sum mat ai lam mung masha langai ya na zawn tsun da ai re. Hkying 6 grup yin rai na rai nga, dai ten da shi gaw gat sa na matu, re ai gaw, hkra kapaw na, hkala si mat ai rai nga. Hkala si mat ai gaw, ya ndai Hpakan Jau Wine gaw, apyu ji ma ma nga na, wine gaw nga ai, dai nta gaw nga ai tinggai rai nga. Gasat gala majan bai matut byin wa ai majaw, tinang buga de bai wa shanu nga sai mung sha nkau mung, majan laja lana bai byin wa na hpe hkrit tsang nga ma ai re. Sengtawng mare kata shara la nga ai KIA Pawng Pawng Hpyen Hpung ni kawn mung, Hpakan Tanma kawng kaw na Lucky Man Hotel de hpyen karum sa ai Myen Hpyen Hpung ni hte dingyang hkap gap gasat ai lam ni mung nga ai lam seng ang ai ni shana wa ai hpe shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Sagai Jarik Indaw ginra kata na, hpyen koi yen hkawm nga ai mung mare masha ni gaw, hpyen koi yen hkawm ai ten ladaw shata masum jan na wa sai majaw, lawm wa ai tsi mawan hte n-gu lusha ni dum hprut wa ai lam chye lu ai. Hpyen koi yen nga ai mung mare masha ni hpe, shanhte wa koi yen nga ai Nyawng Pyin hte Na Maw Gam mare na seng ang ai salang ni mare masha ni kawn mung, dang di dang dep ai daram karum jaw nga ai rai tim, hpyen koi yen ai masha 3000 jan nga ai re majaw, masha gaw law, tsi mawan hte n-gu lusha gaw n lu, aten galu na matu gaw, shinggan uhpung uhpawng ni kaw na, karum ningtum ra ai masa re nga ndai hpyen yen ni hpe yu karum ya nga ai mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten hpyen koi yen nga ai mung mare masha ni gaw, Nanmun mare masha ni rai nna, lai wa sai Jun shata kaw nna Indaw ginra kata na, Welung, Chawng Wa mare kahtawng ni hkan, Myen Hpyen Gumshem Dap hte KIA, KPDF Pawng Pawng Hpyen Hpung ni kawn, gasat gala majan byin ai majaw hkrit tsang na, hprawng koi yen hkawm nga ai mung mare masha ni re, ya ten mare kata kaw Sam Hkyeng Pyithu Sit Hpyen Hpung ni, pru dat shang dat rai nna, chyinglau nga ai sha n-ga, gasat gala mung n zim shi ai re majaw, n mai wang nga ai re lam mung matut chye lu ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya ginwang ginjaw shara shagu hta, kani namhpam pat jasan magam bungli hpe n-gun dat pat jasan ai lam galaw nga ai hta, September shata laman na pat jasan shiga hpe tang madun na re. Sinpraw ginwang ginjaw, Mai Ja Yang Muklum kata, kani namhpam pat jasan jep sagawn hpung kaw nna, bungli shang ai ten, September praw 9 ya shani, kani namhpam lusha ai salang maru naw, salang Lahpai Zau Sut, Dashi Zau Awn, Labang Gyung Hkawng, lama lasan ni hpe rim ahkyak la ai lam nga ai hpe chye lu ai. September 23 ya shani Loi Je mare kaw shanu nga ai kani dut sha ai salang Lau Hun hpe kani hpraw Sapya Kawk 23, kani chyang rawng mali, yama htuk matsat hte hpawn lu rim nna lit nga ai rung ni kawn matut nna jep joi ahkyak la nga ai re lam chye lu ai. Sinna ginwang ginjaw, Sumpwi Yang ginwang, Tarung Dahkyet mare, Lidu lam ntsa, lai wa lai sa ni hpe September 2 ya shani kaw nna lit nga ai ni kawn kani namhpam jen jep bungli shang nga, tingnyang galaw nga ai lam chye lu ai. Pat jasan bungli shang ai ten, Hukawng ginwang, Lawa mare hte Hkum Sai Yang mare lapran, Jan Myam Mya hte Salang Chyaw Chyaw Su, nambat 4 kawk 34 zep mu ai lam nga ai majaw, ya aten Dumbang ginwang taw Patjasan rung kaw ahkyak la da ai lam nga ai hpe chye lu ai. Uru ginwang ginjaw kata, Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawngwam hpyen hpung ni gasat gala majan byin ai majaw, mare masha ni hpyen koi yen kau da ai shara ni hta, Myen hpyen gumshem dap a lagaw lata tai nna, lagu lagut galaw ai kani ya latsa jan hpe mung, lit nga ai ni kawn rim ahkyak la ai lam galaw ai hpe na chye lu ai. Mawzi za Manau Lawk kaw, kani lusha nga ai kani lusha masha marai manga hpe mung, sadi jaw sharin shaga ai lam nga sai rai nna, Singtawng mare kata hta rim lu ai kani ya marai 30 hpe mung, rim ahkyak la na lam hta galaw ai lam chye lu ai. Mawtawng mare kata hta mung, kani dut sha ai Salang Chyaw Htun, dum nta hta na Yama tawng 200 rawng ai, htuk kaji jahku Yama tawng 60 rawng ai, htuk langai lu rim ai hte, Salang Myin Chyaw nta kaw nna, Yama tawng 30, yamhpau matep htuk langai lu rim ai majaw, hkang zing ahkyak la da ai lam nga ai hpe chye lu ai. Dingda ginwang ginjaw kata Patjasan bungli shang nga ai Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya magam gun ni hte kani namhpam Patjasan ninghkap pyendau ni hpe MNDAA kaw nna n ra sharawng ninghkap gangje ai lam ni byin nga ai hpe na chye lu ai. Nmau ginwang ginjaw kata Mangwin Ninghtawng, Huhin mare kata kani dut sha ai majaw, Salang Soi Shen Htun Sing, Salang Mung Nyin, Jan Awng Ping ni hpe kani namhpam Yama tawng 300 jan hte rau, hkat pung htuk ni, panlap buri ni hpe rim lu ai majaw, lit nga ai ni kawn ahkyak la ai lam galaw nga ai hpe chye lu ai. Ginjaw ginra ginwang ginjaw kata, Dalaw mare kaw asak 30 ning jan re ai, Lawa ngan langai Yama lusha nna nta ntsa kawn hkawn si mat ai lam chye lu ai. Kani namhpam lusha ai masha, Jaw Hpum Yang mare kata shanu nga ai Salang Tashi Brang Mai, Shadang Tashi Tu Mai, Woi Chai Kyem kaw na Salang Lahpai Zau Naw, Woi Chai Wan Rung kaw na Shadang Lagyawm Bawm Ying, Laiza Lahkawng kaw na Shadang Ndawng Naw Awn, Munglai Hkyet mare na Salang Lahtaw Ladoi ni hpe mung, lit nga ai ni kawn rim jep ahkyak la ai lam hpe galaw nga ai lam na chye lu ai. Hpakan ginra Sengtawng mare, Lucky Man Hotel hta dap shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng bawm hpyen hpung ni, Oktoba shata praw 6 ya shana hkying 8 PM aten daram, gasat gala bai laja wa ai hta Myen hpyen gumshem dap kawn, Hpakan byuha kawng kaw nna laknak kaba gap bang ai majaw, mung masha marai langai asak si sum mat ai lam chye lu ai. Yahkai mung Pungna Chyum Myu, hpyen yen kyem hta hpyen koi yen nga ai mung shawa ni tsi mawan karum ning tum n lu ai aten na mat ai majaw, mung masha marai 500 ram hpyi kaya ana byin hkrum nga ai lam chye lu ai. Sam mung Dingdung Tibaw Myu hta Myen hpyen gumshem dap kawn pawng 500 ram nga ai nbungli bawm manga lang ram jahkrat bun ai majaw, ginra nga mung masha marai langai asak si sum nna, marai jahku hkrala hkrum ai lam chye lu ai. Kayin mung Nyawng Le Pyin ginwang Mung Myu hta gumshem Myen hpyen dap ni kawn, drung bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai langai asak si sum mat ai lam, KNU shiga dap ni kawn, Oktoba praw 7 ya shani ndau da ai re. Yahkai mung, Gun Myu hta, ndai laman AA hpung hte gumshem Myen hpung ni gasat gala majan laja wa ai majaw, dai ginra na mung sha ni shim lum ai shara de, hprawng koi yen nga ai lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.